Croeso nôl i chi, ond gwestiwn nesaf ni heddiw yn am y ryddawn y tu hwnt. Mae wedi bod yn ddirprwy warden ar Neuadd Pantycelyn ers blwyddyn. Mae'n aelod o gorff llywodraethu'r Eglwys yng Nghymru. Mae'n un o lywodraethwyr ysgol gyfyng gwyr ac yn ogystal â hyn i gyd, mae'n aelod o'r orsedd. Adrian Morgan, croeso ato ni. Helo, ffwrmai. Siwr wyt ti'n iawn? Syndod o dda, diolch yn fawr. Wel, ti'n brysur ti hwnt yn dweud? Wel, fi'n treulyn ngorau i fod. O'n i'n weud, lle mae dechrau, ti'n dod mewn ag ambell i beth sy'n bwysig iawn i ti. Felly, be am i ddechrau gyda'r llun yma o ti fach fel bethau? Beth yw'r hanes tu ôl i'r llun yma? Wel, llun o hwnna i a panda sy'n fan hyn. I ni'n mynd ôl yn bell. 5 mlynedd ar hugen. Ges i'n ngeni rhyw 3 mis yn gynnar i weid y gwir. O'n i'n dioddau o cerebral palsy, wedi bod yn greadur diamynedd erioed. Ac o'n i'n methu aros, o'n i'n gorfod dod yn gynnar. Oedd pob yn gyd y ci arall yn mynd mas i brynu'r teganau mwyaf yn y siop, ond wrth gwrs o'n i mor fach, oedd rhaid i fi gael rhywbeth bach. A fe athyn nad ci yn fan gi allan i brynu panda i fi. A fe mae'n siŵr yw'n ffrind hynna i. Wedi bod gyda fe ers 5 mlynedd ar hugen. Ti'n mynd gyda ti pan ti'n mynd i bob man? Wel, ddim erbyn hyn. Mae'n rhaid i gyfaru bod fi'n gael ei adre erbyn hyn. Cigi fod y bag. O ti'n dioddau o cerebral palsy, fel o ti'n dweud? Goffes ti gael triniaethau yn gynnar iawn? O'n i'n mynd mewn ag allan o'r ysbyty yn reit aml, wrth gwrs. O'n nhw'n newydd y ffordd o'n i'n cerdded, oedd yng nghoesau pan o'n i'n fach iawn yn arfer troi mewn ar ei gilydd. Ac fe ges i driniaeth i ofalu bod nhw yn gwynebu'r ffyrdd cywir. Rhan o'r driniaeth yna wedyn, wrth gwrs, oedd bod mewn plaster am gyfnodau hir. A pob tro oedden ni'n mynd i'r ysbyty, oedd panda'n cael dod gyda fi, fel rhyw fath o gyfaill menwesol. Yr unig beth oedd ti gysol? Wel, wrth gwrs, o pan ges i'n ngeni, o'n i mewn incubator am gyfnod hir, ond neb yn cael cyffwrdd â fi. Felly mae'n deg dweud bod ni'n dau yn mynd nôl yn bell iawn ydyn. Mae'r Beibl, da ti fyna, wy'n gwybod bod dy grefydd di'n bwysig iawn i ti ac yn ganolog yn dy fywyd ti. Ond os yw'n beth arbennig yn perthyn i'r Beibl, ges ti fe gan rwy'n arbennig neu rhywbeth? Wel, ges i'r Beibl arbennig yma, fel roedd oddi wrth yn fy nghi at y ci ar ddwrnod y medydd esgob i. Ac oedd y digwyddiad hwnnw'n ddigwyddiad arwydd o cael iawn yn y mywyd i. Wrth gwrs, yn yr Eglwys yng Nghymru, cyn i ni gael yn erbyn, i ni'n gorfod gwynebu dosbarthiadau, mynd yn gyson i gael yn paratoi ar gyfer aelodaeth o'r Eglwys. Ac yn anffodus, ar y ffordd un o'r dosbarthiadau yna, ges i ddamwain fe'n bwriod i drosodd gan gar. Ac oedd rhaid i fi fynd i'r ysbyty ac o'n i yna am gyfnod hir. Ac fe ges i driniaeth pellach ar yng nghoesau wedyn ar ôl torri'r goes yn y ddamwain. Felly, oedd y seremoni nid yn unig yn gam mawr i fi'n ysbrydol ar daith ffydd, ond hefyd yn ddathliad bod fi wedi goroesi i weld y dydd mewn gwirionedd, ac oedd hi'n dipyn o achlysur yn y mywyd i. Wy'n bod ti'n nagos iawn at yr Eglwys, ar ysgobaeth yn Hyddewi hefyd? Ysgobaeth Abertawe Caerhonddu ni ym Mhantor Ddilys. A wrth gwrs, nod yn y diwedd yn mynd yn offeiriad. Mae'r ffydd wedi bod yn ganolog i mywyd i erioed. Wi yn credu yng Nghrist, credu fod y Crist ac cyfodedig hwnnw'n cynnig gobaith newydd, a'r gobaith yna mewn gwirionedd sydd wedi ngyrru ar hyd oes i gyfrannu ac i... Felly, mae dy fywyd i nawr byw ym Mhantycelyn? Ydw. Fe o ddewn i at y llun yn y man. Mae hwn yn rhywbeth dros dro yn dy fywyd ti then y bo? Wel, ydy mewn gwirionedd. Fe nes i radd yn Aberystwyth, ac ar ôl graddio nes i aros yna i wneud ymchwil, a chael cynnig y swydd fel dirprwy warden ym Mhantycelyn. Wi wrthi nawr yn gwneud doethuriaeth, a'r gobeith ar ôl gorffen y radd yw mynd i baratoi ar gyfer y weinidogaeth. Ac wrth gwrs, fel o'n i'n dweud, y ffydd yna sy'n ganolog i mywyd i, y ffydd yna sy'n gyrru popeth i fi wneud mewn gwirionedd. A wedi cael ti trwy'r problemau felly? Ti wedi bod trwy'r hefyd? Odi, ond yn fwy na hynny, chi'n bod, mae'n ffocws ar gyfer creu cymdeithas gwell, cymdeithas lle mae cariad a thrigaredd, costaneiddrwydd ac ymynedd yn ben. Oedden ni sôn Neuadd Pantycelyn gen i lun yn fan hyn. A siw mod dy fywyd i yn fyna? Siw ti'n mwynhau? Mae'n gymdeithas ryfedd. A mae'n fraint i fi gael perthyn i'r gymdeithas honna mewn gwirionedd. Mae'n le byrlymus iawn. Wy'n dod adre o'r llyfrgell yn aml a fi ddim cweit yn siŵr beth i ddisgwyl. Ond mae'n gymdeithas prysur iawn.
A mae yna gymaint o bethau'n digwydd yno. Yn y marn i, Aberystwyth yw y lle gorau i ni astudio'r Gymraeg a'r ieithoedd Celtaidd. A mae'r bwrlwm sy'n yma yn Tycelyn yn un o'r pethau dybiwn ni sy'n denu pobl i Aberystwyth. Wedyn ni, wrth gwrs, wyt ti'n iaithgarwr mawr. A gwrando na ti'n siarad fan hyn, mae dy iaith di'n ddilychwyn. Ond wyt ti ddim yn dod o aelwyd Gymraeg, dydy rhieni ti ddim yn siarad Cymraeg? Na, mae'n fy nci a dy ci yn siarad Cymraeg, wrth gwrs. Ond dyw'n rhieni ddim yn siarad Cymraeg o gwbl, maen nhw'n perthyn i'r genhedlaeth goll yna. Ac fe ddysges i Gymraeg i bob pwrpas gyda fy nci a dy ci, ac yn yr ysgol hefyd. Mae ysgol Gyfyn Gwyr ar hyd y blynyddoedd wedi bod yn gefnogaeth ac yn ysbrydoliaeth i fi. Ac yn yr ysgol honno, nes i feithrin yr ymwybyddiaeth yma o Gymreictod, staff yr Adran Gymraeg yn yr ysgol nath reiddio fi yn ein traddodiad ni, a wy'n falch erbyn hyn fod gyda fi gyfle i roi rhywbeth yn ôl i'r ysgol. A ti'n dod yn ei bert iawn at y plat, mae dyn ni blat fan hyn, ti'n neud o'r orsedd bellach wrth gwrs, a smod ti wedi colli un seremoni ers bod ti wedi cael dy dderbyn i'r orsedd, pryd oedd hynny? Wedi bod bellach bron degawd yn aelod yr orsedd. Wy'n cofio'r bore garw hwnnw yn Eisteddfod Genedlaethol Dinbych pan ges i'n erbyn. Oedd yn dipyn o fraint i fi, mae rhaid i fi gyfadde, a dwi am gymryd cyfle i annog rhagor o bobl ifanc i ymroi wrth waith yr Eisteddfod a'r orsedd. Mae'n un o'r sefydliadau brawychus unigryw yn yn hanes ni. Wel, mae bod hyfryd cysgwrs gyda ti. Welai ti'n Eisteddfod lenni? Siwr mynd. Pob hwyl i ti, oedd yn falch iawn i gael cyfarfod, a beth oedd i weid nhw fe? Panda. Edrych ar ei ole nawr. Ie, pan y colli beth bynnag, mae dod lot o lwc i ti dyn hyn. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr i chi.